Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel saya, Sweet Honey Official. Stay healthy, stay happy. Hari ini aku mau bikin jus nanas. Jus ini sangat bagus sekali untuk mengobati batuk berdahak ataupun peradangan. Untuk cara pembuatannya, kalian bisa tonton terus video ini sampai akhir. Yang pertama, kalian siapkan nanas setengah. Ini kurang lebih aku pakai nanas 200 gram. Ini bebas ya, kalian bisa pakai nanas madu atau nanas jenis yang lain. Batuk berdahak merupakan salah satu penyakit yang cukup mengganggu, terlebih jika batuk berdahak menyerang di malam hari. Batuk berdahak tersebut akan membuat tidur Anda jadi terganggu. Perawatan untuk mengatasi batuk berdahak tergantung pada penyebabnya. Batuk berdahak yang disebabkan oleh virus tidak memerlukan perawatan khusus dan sembuh saat daya tahan tubuh membaik. Sedangkan batuk yang disebabkan bakteri perlu diatasi dengan antibiotik. Nah, untuk nanasnya kita masukkan aja ke dalam blender. Tambahkan dengan madu murni. Madu murninya aku pakai dari Sweet Honey Official. Untuk pembeliannya kalian bisa lewat WA atau Shopee yang namanya aku taruh di bawah sini. Ini madunya aku pakai 2-3 sendok makan. Madunya sesuaiin aja dengan selera kalian. Lalu tambahkan dengan air 1 gelas. Ini langsung aja di blender sampai menurut kalian sudah halus. Siapkan gelas dan masukkan nanas yang udah di blender sampai halus tadi ke dalam gelas. Nah, ini boleh disaring, boleh enggak, sesuai dengan selera kalian aja. Jus nanas ini diminum 3 kali sehari seperti kita mengkonsumsi obat. Namun ada baiknya konsultasi dengan dokter sebelum minum jus atau mengkonsumsi buah nanas, karena beberapa orang alergi dengan bromelain. Zat ini juga acap kali kontra dengan sejumlah antibiotik. Sampai di sini dulu ya video dari aku, semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk support channel saya dengan cara subscribe dan aktifin tombol loncengnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum.